l'applauso che sia lungo, eh. Ecco, iniziamo con il canto Ti saluto, o croce santa, che è a pagina 31 del vostro libretto.